Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 9 tarík Septembor mac 2025, mongolbaror hóborot máze onora beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkolore. Mondu ar Buzidong cóorot máze Rohingya ókkole dabai ocút ar hána fina loiyóre becá-becí duk tokolif faiyóre zar. Japanor sorkaror modot Rohingya refugee-re. IIMM or 7 nomboror report, Bormar junta military sorkar dóni terrorist Mog bagi AA ye Rohingya ókkolor uore genocide goríyore giyé dé ninot. NLD r arost Bormar junta military sorkarore Daw Aung San Suu Kyi re eri dibar.